Sko, fyrir mig persónulega var þegar ég fór í skiptinámið út, þannig að ég lærði að hellinga því og þessna fór ég í HR til að geta farið út í skiptinám. En annars var það sérkennslan, mér var það alveg æðislegur áfangi. Að geta lært hvernig að þjálfa fólk sem kannski ekki beint í norminu og þess að geta aðlaga sig eftir mismunandi íþróttamönnum. Ég myndi segja fyrir íþróttafræðingana er það mjög mikið sem við gerum utan skóla sem er þú veist eins og var í keilu eða hittumst það mjög mikil svona samhendni í bekknum og þetta virkar alltaf á manni svona svo bekkjakerfi í menntaskóla þar sem að þetta er kannski þessi minni hópur og við hittumst mjög mikið og það er kannski 20 afmæli sem að bekkurinn hittist reglulega þannig að það er mjög sterkt félagslíf í íþróttafræðinni.